Y gwasanaeth dod o hyd i swydd. Gwneud cais am swydd. I wneud cais am swydd ar wefan dod o hyd i swydd, chwiliwch ar frig y dudalen. Rhowch pa swydd y mae gennych ddiddordeb ynddi. Lle mae'r lleoliad a ffefrir gennych, ac yna cliciwch ar y botwm chwilio. Ar y dudalen canlyniadau chwilio, dewiswch y swydd y mae gennych ddiddordeb ynddi drwy glicio ar deitl y swydd. Ar dudalen manylion y swydd, gallwch yna glicio ar y botwm gwneud cais am y swydd hon. Os gofynnir i chi, mewn gofnodwch eich cyfrif Ceisiwr Gwaith trwy roi eich e-bost a'ch cyfrin air a chlicio'r botwm mewn gofnodi. Nesaf, ar dudalen manylion y swydd, rhowch eich manylion cyswllt, neges i'r cyflogwr, a todwch CV a dewiswch a ydych am gael copi o'ch cais fel e-bost. Yna, cliciwch ar y botwm gwneud cais am y swydd hon. Byddwch wedyn yn cael neges yn cadarnhau bod eich cais wedi'i anfon. Mae'r gwasanaeth dod o hyd i swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu rhan amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.